Burung bernyanyi berada di dahan. Mari kita tonton drama Bang Udin yang segar, cerita lucu berpadu dengan tertawa. Mana gue gini gitu. Kenapa lu bang? Nesu amat. Kagak ngape-ngape. Aduh, panas bener ya, kayak hati gue yang kosong. Jodoh kagak nongol-nongol juga. Kasihan ya lu. Dul, umur gue makin tua. Jodoh gak kelihatan batang hidungnya. Kira-kira di kampus sebelah ada kagak ya mau sama gue? Ya jomblo, jomblo. Din, lu tuh udah kayak layangan putus, nggak ada yang menarik lagi. Ya, ngomong seenak jidat lo. Gue ini pakai komplit, Dul. Komplit apaan? Paket hemat kali, gratis cabai bawang sama kecap. Iya Din, lu tahu kagak anaknya Bu Indri minggu depan kawin? Itu mah gue tahu, Dul. Kira-kira di nikahan anaknya Bu Indri ada cewek kagak ya? Pasti ada lah, Din. Kenapa lu mau pepetin cewek kamu sebelah? Kalau ada yang kepincut, langsung gue lamar, Dul. Asal lu berikut. Kalau kan di pause kan, kalau lanjutinnya ini apa ini? Pomina. Ngapain lu di mari? Pok, lu tahu kagak ada cewek jomblo di kampus sebelah? Ada nih, tapi cewek mah kagak berjalan dagang lawak doang. Butuh yang rajin kerja. Lah lu tiap hari ngopi doang di pos ronda, sampai kering tuh dompet. Pok, jodoh tuh kagak boleh dompet, yang penting hati. Hati lu mah sering ditolak, kayak pinjaman online. Iya siapa lagi? Sebelum kita nggak duduk, kalau ada rezeki pasti yang paling sendiri. Tapi be, nasi uduk kudu dibeli, kagak bisa nyamperin sendiri. Makanya kerja deh, jangan nunggu cewek dateng, kayak tukang sayur aja. Duh, ribet bener be. Tahu Adin, malu gue ngomong sama lu, kagak ada jalan tengah nih, mending gue main burung. Burungnya siapa tuh be? Burungnya si mama. Ya udah deh kok, gue mau ke taman aja biar seger nih otak. Gaya bener lu. Tutup, tutup sayang, tutup. Nah, Iya Bang Udin, ada apa Bang? Habis belanja apaan tuh Neng? Banyak aman. Ini habis beli sayur buat emak Bang. Ini mau abang bantu bawain kagak? Nggak usah deh Bang, takut ngerepotin. Kalau ngerepotin sama sekali Neng. Nih Bang Udin bantu bawain. Maaf ya Neng Sari, belanjaannya jadi berantakan gara-gara Bang Udin. Kagak ada apa Bang Udin, niat baiknya udah bikin saya seneng kok. Ini biar Bang Udin beresin Neng. Maaf ya Neng. Ya udah ayo Neng, biar Bang Udin bawain sampai rumah. Neng, besok ada waktu kosong kagak? Ada sih Bang, apa emangnya Bang? Niatnya sih Bang Udin mau ajak Neng Sari jalan-jalan. Kemana itu Bang? Kalau itu sih rahasia. Pokoknya besok Bang Udin jemput ke rumah ya. Tapi Bang Udin harus berani ya izin ke emak. Aman itu mah Neng. Bang Udin mah jagonya kalau masalah nguluin hati calon mertua. Nah, udah sampai nih Neng. Makasih banyak ya Bang, udah mau bantuin. Tadi jadi gak enak. Santai aja Neng, apapun buat Neng Sari mah, Bang Udin nggak akan keberatan. Bisa aja Bang Udin. Ya udah, Sari masuk ya Bang. Iya, Bang Udin juga mau pulang dulu. Jangan lupa besok ya Neng. Iya Bang, hati-hati. Hidup bujang berat amat, siang lapar, malam kesepian. Lah, itu mah bukan berat, Din. Itu tandanya gua pengen bini. Iya bang, katanya kemarin cari jodoh. Kok sampai sekarang gak ada kabar? Gue ini lagi seleksi, Rit. Masa Bang Udin sembarangan pilih? Yang bakal jadi jodoh Bang Udin harus yang cantik, pinter masak, nurut, terus yang paling penting sayang sama Bang Udin. Kayak Neng Sari. Widih, syaratnya banyak amat. Kayak lagi buka lowongan kerja aja, Din. Iya, besok gua mau ke rumah Ii. Niatnya sih mau ajak Neng Sari jalan, kalian silaturahmi ke orang tua. Widih, udah deket aja lu sama si Posari, Din. Seriusan lo, besok mau ke rumah Ii. Doain aja, kira-kira besok gua bawain apa ya namanya? Bawain kue cucur aja bang. Boleh juga tuh. Iya bang, gue ada pantun nih buat lu. Burung dara terbang melawan, singgah sebentar di pohon jati. Kalau Bang Udin pilih yang sembarangan, hati-hati, rumah tangga bisa berantakan nanti. Oh, benar juga ya, Rin. Kira-kira gimana ya rasanya punya bini kayak Neng Sari? Udah, bubar. Din, malah ngelamun. Astagfirullah. Dul, gue udah ngobrol sama Neng Sari. Kayaknya dia baik bener. Gimana ya caranya biar gak canggung kerja besok? Gampang, Din. Cewek tuh yang romantis. Coba lu kasih pantun. Jalan-jalan ke pasar Senen, beli mangga sama pepaya. Kok Sari jangan mikirin yang lain, mikirin abang tiap hari aja ya. Astagfirullah. Itu pantun apa lamaran jalan motor? Gue grogi bener, Dul. Besok mau silaturahmi ke rumah Mama Ici. Relax aja, Din. Gue yakin lu pasti bisa luluhin hati Posari. Duh, kok gue jadi nervous gini ya? Bismillah dah. Assalamualaikum, Maiti. Waalaikumsalam, siapa? Si Udin, mau ngapain lu bawa kue? Anu mak, saya mau silaturahmi. Silaturahmi, apa mau pinjem duit? Mak, jangan gitu ah, Bang Udin kan udah baik. Baik sih boleh, tapi kalau nikah jangan cuma baik, harus kerja keras juga. Ngomong-ngomong, rapi bener baju lu, mau kemana emangnya? Anu mak, Udin izin bawa Neng Sari. Boleh kagak mak? Mau jalan-jalan aja sih. Gak lama kok mak. Iya boleh, tapi sore kudu udah balik ya. Aman mak, Udin bakal antar balik tepat waktu pokoknya. Ya udah, emak izinin. Makasih, Mak. Ya udah, Sari izin jalan dulu ya, Mak, sama Bang Udin. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Hati-hati. Ingat pesan emak tadi. Iya, Mak. Neng, duduk di bangku itu yuk. Ayo, Bang. Iya, ngomong-ngomong, Neng Sari diundang kagak pernikahannya anaknya Bu Hendri? Sari diundang, Bang. Kira-kira Neng Sari datang jam berapa nanti? Paling sorean sih, Bang. Kalau Bang Udin datang jam berapa? Bang Udin datang sorean juga deh, biar ketemu sama Neng Sari. Neng, mau nyanyi kagak? Mumpung kamarnya lagi ada. Boleh tuh, Bang. Tapi Sari gak jago nyanyi, Bang. Nggak apa-apa, buat seru-seruan aja. Nah, Din, lu udah deket sama Posari, tinggal berani ngelamarnya aja. Buruan samperin loh, mumpung ada orangnya. Aduh, grogi gua dulu. Sari, lu mau kagak jadi temen hidup gua sampai jalan motor lunas? Hah, Bang Udin lucu amat. Iya, aku mau, tapi jangan jatuhin belanjaan aku lagi ya. Masih inget aja, aman itu mah. Jangankan belanjaan, hati Neng Sari aja Bang Udin jagain. Alhamdulillah, akhirnya jomblo kronis ketemu jodoh juga. Pergi ke laut naik perahu, orang. Terima kasih penontonnya seru dan Bang Udin Kalijodo. Kita tutup di mari hihihi. Mati belum? Udah selesai kemarin.